2022 kum tawp Christmas dikuan, December tarik 21 ni hi tamul zen ka hi tau. Hi tamul hi Manipur tung mai thei a zen pa hu. Tangval Richard hi, hi he zuak pa. Tulai tak ah Guwahati hung ka hi. Tuni vlog hi Guwahati pat Manipur ka chiana vlog hung hi ding ahi. Ka kiang a ding pa hi tangval suan um ma ma, U Bel ahi. U Bel, thingpi chu thak la se? Ha? Thingpi chu thak la se? Thak thim thim, gulmori. Gulmori sa koi lo. Guwahati bazar ka va kai u, tu hi in lam zuan ka hi tau. Tu hi Manipur zuan ding ah Guwahati ISBT um ka hi tai. Tangval Momun in a hung thak ah, ma tawh ka bus di hile he nailo ka hi. Tuni chu Guwahati kipat a Manipur bus a chia ding kisa ka hi. Bang gual hung hi diam bus journey hi, khatvei vak ki test mawng mawng leh ka ti. Hi bus hi Manipur ka chiana ding bus. Tu hi zan dâk 7 a val ta. Zia tak hotel ahi. An ne dik ahi. Zan a kha video kila thei pua, khua thim talua. Tu hi zingkal dâk 8 kim vel ah Imphal tung ka hi ta.